Banglo nangri pen nangji, juta nangpun kabibi. Banglo nangri pen nangji, juta nangpun kabibi. Sarang nangsi ati. O sarang nangsi ati. Ini kacita sarang nangdoan. Rida ciri. October 2025. So, amei along kachetong alam thina tum. Tang kachetong ke satu mai kum, sopan, dua kum, cuma ya, itu pang. Kita sini, so, asai ke, kemana ke, mau sih kan sekolah itu. Ada non atau non ke, kami. Oh. Sesuai dengan ke, asai kan itu. Kira itu bola, itu bola, bola. Ada aku, kira kita, no? Asai dia bagi kita, apa, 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 Baju bawa perhati lagi, baca. Mau baca, mau ngomong lah. Masih normal ke? Asok sih. Lun karju kangtung abang dopik, lasi alangliphan ta alangli apor pe pen aju kedam nangpo ning duklo. Laso apotsi pini arni alangliphan alangso photo along tame, ba arjan along tame nelitum hume sai sap kardom kardi chipilo, mir methek pen archolo. Laso pen aphi ke nelitum ladak kado bila hai angdeng pachundet pen aphi ke nelitum isi general meeting lason padoji, non pado-ikpo, pen ako ladak laso along nelitum chopha, itum chinghon nai, je Mister Elwin Teron, alangli ke advisor to the Honorable Chief Executive Member, Karbi Anglong Autonomous Council, alangliphan si nelitum chief guest mate alohi sarpo ason hanglo. Labangso aphi itum guest of honor hisap abangke Doctor Dhorom Sing Teron, alangli ketok kelang thekpik. Lapen alangliphan ke non mat ke Director, Center for Karbi Studies, lapen advisor alangli ta CM, Honorable CM Doctor Tuliram Ronghang. So, along alangli advisor lo. Lapen so aphi ke nelitum dak Karbi angbong pen akesar lo. Lapen ako alangli ke state along seme Joint Commissioner anta alang dengli lo. Taxation Department ke Karbi amonit abang ke alang dengli, alang helo, alangli men ke Tenzing Ingti, alangphan guest of honor si alangphan hanglo. Lapen si ladak laso arong abang ke aphrang abang nelitum dak Karbi Club along si jala meeting ta kedo. Lasi laso arong agaonbura Punyaram Teron aphan ta itum hanglo. Lapen laso club president, secretary alangtum aphan ta hanglo. Lapen nelitum abang dak kachetong-i abang ke akesar sar atum chingki athai ave, kachetong athai ave, Adol dol dai te jakong ta ave, ekeng keso ta doji, bang ta la-an mane, alohi kedam ta ajakong ave. Seta puvoiphit tame arnisi bak chiklo jon tame hopta si tame ningkan sengmong kecho ye thai pusi nelitum Sar Ronghang Amei senglo. Lasi dak si nelitum kim lam kimi ba, pini, nelitum angbong lamthe kechikai kachingvai ke lamthe kechepachoi, ining kecheparong laso angthek dak si dolo. Lapen laso kebi pen nelitum ning arongpiklo. Lapen la non abang ke laso Sar Ronghang Amei lo abang ke dok dimpu det kalilo, kaprek kaprek pen ke bang. Non Dokmoka pen sabe nelitum kachinghon nai Dhonoram Tisso, film director, alangli ta dak nangchetongdunlo, alangliphan alak helo pen, amethang apoisa, amethang atangka chepakon si dak nangchetongdun pu alangliphan choro-iklo. Apotsi non nelitum along working president do, alangli ke, alangli ke chini, lake Karbi Anchal Assamese noi aja noi alangli dun lun. Lake along, lake Chandrakanta Terang, alang abang ke working president lo, Sar Ronghang Amei. Choro si nelitum kongchon bangpi, Sima Ronghangpi ta alangli ex MDC lo, lapen non alangli kongchon bangpi lo. Lasonsi vice president, dolo la, kadokave nang than un-e dak mo adak dolo. Lasi la angbong pen, pini me, et mesen pen laso asai pangsar ke mas nelitum. Kadokave aphanta, pen ke, laso nelitum Karbi Sar Ronghang Amei president akehai, vice president, Sila Baideo, pen ke Ambika Rongpipi Baideo, pen ke lapu Rupali Terangpi Baideo, pini Mohejong president akehai kethan ason thakthak si, pini nelitum ningkan isi Karbi Sar Ronghang Amei amahang thekdet, pini ketalon ponji aphansi nelitum chesik chedang ponlo lapen ke laso ateng pensi nelitum, la sai angdeng setame nelitum dengponlo, lasi aphrangsi nelitum lama kangthur dolo lapen ke, nelitum, pirthe adang chethang klong Hunsepo lo, kitang, Hunsepo, Zubeen Garg lapen ke nelitum Sar Ronghang amahang thekdet pen nelitum angbong setame pen setame pen an, arong kachevoi lapuson dolo, lasi alanglitum kadokave aphan setame nelitum, chikimo ponlo. Lapen ke pini labangso asai mohet setame than pon pachinilo nelitum non labangso, alomso aphi loklo nelitum public meeting pado ponpo, lasi nelitum keklem kedam, lapen ke nelitum labangso Sar Ronghang Amei keseng pen, kopipi si nelitum keklem ponji ma lapen ke nelitum, avar sai amukha, pine advantage, disadvantage lahai kadokave alam usa mame pen ke keso ke-un-e non ke sar apor, Karbi Sar Ronghang apor abang ke nelitum lake kaike setame e-ok apran ke komantu ne mesen, komantu mantu ne ne ke nanghenuh dak lapuson do, lahai alamthe aputhak kadokave setame nelitum nangchethan chimum ponji pusi, pini public meeting setame pado ponlo. Lapen ke labangso, program along nelitum kachopha li sapo, nelitum, Mohejong thanlo Elwin Teron akehai, PA to Honorable CEM, sir, lapen ke kontak si, Dhorom Sing Teron, Director for Center for Karbi Studies, alangliphan ta halo lapen ke nelitum, Tenzing Ingti akehai, alangli ke dak, Karbi Anglong along tame la ne common he la, Karbi det kalilo, ladak abang ke mix la jata, khei atum ta dolo, laso, senior citizen organization along president ta kalanglo. Lapen ke son thakthak si ko, itum laso a-club ilitum, nelitum choro re un-e, labangso nelitum kachingvai kachingsai adim aklong nangkepek. Itum, la Karbi Club a-president secretary, la alangtum aphan ta nelitum hanglo, alanglitum labangso adim nangkepek ajoine si pini nelitum ladak chingrum longpo, la adim klong chelonglo. Lasi, non nelitum ephrang un-an ke mane nelitum labangso asong kapangtang ponji abangsi angdengpi mo he setame nelitum president ningjelo te angdengpi, kepachethangji aphansi nelitum non bor-i ponbomlo. Ningkan isivet nang lasi non puthot pen abangke nelitum, laso, West Karbi Anglong pu non gutei North East konama Karbi atum kedo lahai atum kadokave chingrumsi mane Karbi akhei aphan akemesen atovar kejaponji aphansi nelitum kemathapon. Lasi lapuson lo mane non ove kimi atum aphan nelitum kedamtang, nelitum akai kedamtang laso experience lahai alamthe aputhak tame alanglitum pen chethan chimum potpo atheke, mane nelitum along lapuson kethek kere, abangphu abangphi atumsi ladak ke-ong ketok kelang kadokave lason lahai setame non nelitum Padma Shri ason son anong-e kelongdun nelitum a-president kehai lapen lapuson thakthaksi, mane doctorate keman atum ta dopiklo. Lasi la alanglitum kadokave pen nelitum chingrum pensi Karbi akhei aphan kemesen atovar kethek kejaponji aphansi mathaponlo. Anchot lo kardom.